Hello guys. Manipur koiba yaba mafam kaya ama lay ngaihakhtang potharuba yaba mafam kaya ama lay makhoi manungda waterfall asisu amani ngasigi video asida Manipur laiba fajaraba waterfall singi laifam makhoigi mawong matawsing mayamda khudol tamjai ahanba oina Leisabi Thol Waterfall hairiba waterfall asi jiribamda laiba yengbada yamna fajaraba waterfall amani masigi mathol ahum lay mathol ahum mak yengbada yamna fajai tongan mawongda ising chaibi asi mathol ahum makta lay karigumba nang Google Map ta masi thirabadi PK waterfall haina fangani mathang asina khopum waterfall asidi mayam taram nagani sukale mafam asidi picnic oina chatlaga chak thongduna ngaitang potharunaba mayamna yamna pamnaba destination amani mafam asi yengbada yamna nungaiba yamna fajaba waterfall amani mathang asina ngaloi waterfall haiba waterfall asi Churachampurda laiba yam piktakna fajaba waterfall amani mafam asida film kaya ama namkhre film singdui manungda nangna Imphal to Chennai haiba film du yenglamlagadi film aduda yauba isai taibangda khwaidagi fajabidi haiba isai adu mafam asida namgibani mafam asida mayamna yengba chatke haibadi nungju thagi matamda khak chatpiyo haibadi nungju thagi matam natabada ising tade mathang asina Barak Falls masi Tamenglongda laiba yamna fajaba waterfall amani mafam asi yamdi wangdaba yamna pakpa mayamna photo kapasu yamna fajaba mafam amani mafam asidasu picnic oina yamna group chai sing chanaba oina yam laknai mathang asina Leimaram waterfall mafam asidi yengdabi yaram moroidam bukhale yamna nakna laiba yamna fajaba waterfall amani mafam asida mi kaya picnic oina group lai mafam asida su mathol ahum lay Leimaram waterfall asisu Manipuri film kaya nammi film nataba album kaya amasu nammi Manipuri film hero haiba film aduda yauba isai ikai ni yengjaba haiba gong amadi Kamlan yek tawba isai ado mafam asida nambani asi nataba top album kaya amasu nammi Manipurda aina palliba sing asina nataba top waterfall khara amasu lay makhoi singdo yamna fajabadi oide mayamna khangba top waterfall lairagasu comment da haibiramo